Buat teman-teman yang sedang bingung mau cari kemeja seperti apa buat dipakai liburan ke pantai, ini saya ada kemeja yang recommended banget buat dipakai ke pantai buat liburan di sana. Dari Klasa by Limites. Ini bagus banget. Looks-nya mewah, elegan, bahannya tebal, menyerap keringat, semi rajutan. Bisa juga dipakai ke acara formal. Ini looks-nya benar-benar keren banget. Harganya cuma 120 ribuan saja. Silakan bisa CO di keranjang kuning.